Evet, olay yerine polis de geldi şu anda. Zil çaldı, kapıyı açtım. 2 tane yabancı bir çocuk, Türkçesi olmayan, düştü kanıyor kanıyor dedi bana. Ben de normal kanama zannettim, hani normal düştü zannettim. Tentür diyordum, gazlı bez aldım evden. Geldim baktım yerde yatıyor, kafasından çok fokur fokur kan akıyor. Sırasında kalktı. Bülent Belioğlu'yla tartışma.